Testing. Testing mic. 1, 2, 3. Testing mic. Testing mic. Testing mic. Halo, assalamualaikum semua dan selamat petang. Nama saya Rizwan Yusuf. Hari ini kita live lagi dari kedai komputer Teratek. Teratek ini adalah sebuah kedai komputer yang beralamat di Kompleks Karamunsing di ground floor. Satu baris ini KFC, Takoyaki, dan Pak Kopi. Kami setiap hari buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad. Sesiapa yang ada masalah komputer tu, atau ada masalah monitor, atau ada masalah printer, bolehlah terus datang bawa kamu punya laptop ke sini, atau monitor, atau kamu punya printer ke sini. Tapi untuk monitor dan printer tu kita kena tengok dulu itu model number, okay? Supaya kita dapat tahu sama ada still boleh repair atau tidak, ada parts atau tidak. Sebab ini monitor dan printer ni kadang-kadang dia tidak berbaloi untuk repair, tidak ada parts untuk repair. Kalau ada parts untuk repair pun dia punya part tu susah dicari dan mahal. Okay, mahal daripada tidak berbaloi lah, orang cakap tidak berbaloi. Tapi untuk yang ada masalah laptop, masalah komputer, kan sama ada laptop kamu tu slow kah, dia blue screen kah, dia no display kah, dia apalagi ni orang cakap dia tidak ada audio kah, dia keyboard problem kah, screen problem kah, kan apa saja masalah lah yang melibatkan kamu punya laptop dan kamu punya komputer ni, kamu bolehlah terus bawa ke sini. Okay, atau kamu boleh juga WhatsApp saya dulu. WhatsApp saya, kan saya punya number 011620900526. Kamu boleh WhatsApp saya untuk bertanyakan tentang stok, harga, kan, gambar, video, okay, apa-apa saja yang berkaitan dengan ini komputer punya keperluan ni, kan terus saja WhatsApp saya. Saya punya number aktif setiap hari 10 pagi sampai 8 malam. Saya WhatsApp saya punya number di sini. WhatsApp saya letak saya punya number di sini 011620900526. Okay, itu saya punya number di sana. Kamu bolehlah hubungi untuk semua keperluan komputer kamu. Okay, semua keperluan komputer kamu. Okay, setiap hari saya akan berkongsikan tentang ini. Tips, kan, mostly tips komputer ni lah, kan, macam mana cara penjagaan, macam mana cara pencegahan daripada masalah, macam mana cara pembelian, kan, pembelian yang berbaloi, yang menjimatkan, macam mana cara ini penggunaan yang betul, kan. Ramai pengguna di luar sana dia guna sebab dia tahu guna, okay? Tapi mungkin dia tidak tahu cara tu betul atau tidak. Okay? Tidak ada yang pernah sahkan dia punya penggunaan atau cara tu betul. Okay? So di sinilah kita akan berkongsi, kan, maklumat ni secara percuma saja. Supaya apa? Supaya kamu tidak perlulah balik-balik keluarkan duit disebabkan penggunaan yang salah. Dia macam tu. Kan kadang-kadang kita dengar ada pelanggan dia mengadu, dia balik-balik tukar bateri, dia balik-balik tukar charger, kan, disebabkan charger tu tidak berkualiti,
kan itu charger cepat rosak, itu bateri memang tidak berkualiti. Tapi sekali tengok cara dia guna yang salah, kan cara dia gunakan itu barang yang salah. Dia letak dia punya laptop di atas tilam, kan dia gunakan dia punya bateri itu sampai habis baru dia cas. Dia tidak pernah cleaning dia punya laptop, kan dia tidak tahu tentang ini semua, kan lepas tu dia pergi uh, persoalkan kenapa ini bateri tidak ada kualiti, kenapa ini bateri cepat rosak, kenapa dia punya hinge balik tercabut, kan kenapa dia punya charger balik-balik panas dan rosak, balik-balik kena tukar. Ini semua ni kan sebenarnya selain daripada tengok daripada material barang-barang tersebut, kan dia tidak semestinya 100% berpunca daripada material, okay, atau kualiti daripada barangan tersebut. Sebab ada sejak yang barangan 3 bulan warranty tapi still boleh pakai 3 tahun ke atas. Kan kalau kita tahu cara guna, kita tahu cara pencegahan masalah, kan kita tahu ini semua ni, kan sudah tentulah akan panjang umur. Kan panjang umur lah kita punya device tu. Dia macam begitu saja. Okay. So pada hari ini saya akan kongsikan ini beberapa soalan frequently asked question daripada pelanggan kami. Kan jadi sesiapa yang mungkin ada persoalan yang sama, kan saya harap terjawablah kamu punya soalan tu. Kan kalau tidak terjawab, kalau kamu ada soalan yang mungkin tidak ada di dalam live ni, kan jangan malu, jangan segan, terus saja kan kongsikan atau tanyakan di dalam live ni. Okay, insyaAllah saya akan jawab segala persoalan tu kalau saya tahu. Kalau saya tidak tahu, kamu bagi saya time lah kan untuk research sekejap. Okay, dan nanti saya akan get back balik sama kamu. Okay. Share live ni kan panggil kamu punya kawan-kawan, kenalan, relatives, sibling dan sesiapa yang pengguna komputer yang kamu kenal lah. Kan bagi tahu diorang kita ada kongsikan ini semua maklumat ni secara percuma. Okay. Terutamanya sekali student, kan student ni dia mostly akan menggunakan dia punya laptop ni kan untuk kerja, untuk assignment, kan mostly dia akan gunakan untuk gaming lagi, lain lagi cerita kan. Jadi kita semua ni kena tahu kan macam mana at least basic penggunaan, pencegahan masalah, basic troubleshooting step tu kita kena tahu sebagai pengguna komputer. Sebab tidak semestinya kalau ada problem kan perlukan technician, perlukan kedai komputer. Ada problem yang kita boleh selesaikan sendiri, kan tidak perlu pun buka pasang, tidak perlu pun pakai screwdriver, tidak perlu pun ada tools yang technical ni, sendiri kita boleh selesaikan. Okay. So kita akan go through soalan-soalan lazim yang sentiasa ditanya, sentiasa diajukan kepada saya ni. Okay. Okay, yang pertama di sini. Boleh nampak tadi. Macam tertutup. Sekejap, adjust dulu. Mungkin begitulah boleh nampak. Okey, beginilah boleh nampak senang sikit. Okey, soalan yang pertama yang kita selalu terima, yang kita selalu jawablah, kan, iaitu masa. Tentang masa ni kan orang selalu akan
tanya berapa lama masa yang diperlukan untuk ganti ini, untuk ganti itu. Kan jadi saya jawab terus di sini, masa yang diperlukan, standard time yang kami perlukan ialah 3 to 5 hours. Okay? Setiap services, setiap replacement, setiap kerja-kerja pembaikan, kerja-kerja upgrade, kerja-kerja maintenance ni, kami perlukan masa at least 3 to 5 hours. Kalau awal siap, kami akan maklumkan kamu, sudah tentu. Dan kalau perlu tambahan masa pun, kita akan maklumkan kamu. Okay? Kenapa 3 to 5 hours ni? Sebab kami kena tengok dari semua aspek, dari segi ini penggunaan, boleh tahan lama atau tidak. Contoh macam tukar bateri, kita tidak tukar bateri memang sekejap, kan? Tapi kita akan charge kamu punya bateri itu. Kita akan charge and then kita biarkan setelah bateri itu penuh, kan? Barulah kita akan cabut charger itu, kan? Cabut charger itu biar itu laptop running menggunakan bateri saja. Itulah yang akan makan masa. Kita tidak mau nanti, kan? Sebab setengah pengguna komputer ni hari dia ambil laptop dia, belum tentu dia akan try, kan? Mungkin dia tunggu dia free baru dia try. Nanti satu kali dia try, kan? Itu barang tidak berfungsi, kan? Jadi kita tidak mau macam tu, sebab kita pun tahu, kan? Kita pun sendiri pengguna, kita pun tahu yang itu concern, kan? Itulah kita punya kerisauan. Sudah beli barang tapi tidak berfungsi, kan? Jadi apa yang kami buat, kami akan test dulu untuk kamu, kan? Contoh macam kamu minta tukar bateri. Okey, kita tukar bateri. Adakah kita akan test run? Yes, kita akan test run. Kita akan charge bateri kamu sehingga full. Selepas bateri kamu tu full, barulah kita akan cabut charger tu. Barulah kita gunakan sahaja bateri itu sehingga dia tu mencecah 5% atau 10%, kan? Barulah kita tahu, kan, berapa lama ketahanan bateri tersebut. Okey. Begitu juga dengan charger. Kalau ada charger yang kamu beli, kan, kita akan charge juga bateri itu, kan, mungkin sehingga penuh. Kemudian barulah kita tahu yang charger itu berfungsi. Charger itu boleh charge bateri, kan? Kita tidak mau nanti kamu beli charger, okey, tak payahlah charge, kan? Ini kotak charger, ini charger, kan? Ini dia punya warranty. Nanti kamu test lah, kan? Kita bukan tahu. Ada customer dia test terus, ada customer nanti baru dia test time dia mau pakai, kan? Satu kali masa dia test tu, dia pun sudah outstation, dia pun sudah pergi tempat yang jauh, kan? Yang tidak boleh, yang tidak berdekatan dengan kedai kami lah, kan? Jadi kita semua jangka itu akan berlaku. Okey, itu sebablah kita test. Itu sebablah kita test itu, apa ni orang bilang, itu barang yang kena replace, kan? Supaya kamu tidak kesusahan nanti. Dan itulah menunjukkan kenapa kami perlukan ini masa ni, kan? Masa kenapa 3 to 5 hours ni. Okey, lagi satu, kami memang jangka ada interruption. Okey, interruption seperti ini skru yang loose, kan? Ini skru yang loose ni, kan, dia akan interrupt juga kerja-kerja. Dia akan interrupt kami punya kerja ni, kan? Ini skru yang loose ni dia boleh terjadi disebabkan mungkin sebelum ni laptop kamu tu sudah pernah dibuka oleh technician lain, kan? Dia buka sampai loose, dia tidak ganti itu skru, kan? Dia pasang sejak macam tu. Nanti kami yang buka balik, jadi susah. Okey, lepas tu, kan, selain daripada skru yang loose, ada juga hinge yang tercabut lah, kan? Ada yang ini blackout lah, ada macam-macam lah masalah. Ada macam-macam masalah yang kita memang jangka, dan itulah yang menyebabkan kita letak tu masa macam tu. Okay? Kadang-kadang semasa proses format ni, kan, ada interruption juga. Contoh macam ada error, kan, hard disk dia tidak detect, ini apa lagi, pen drive dia tidak detect, kan? Boleh jadi macam tu. Jadi oleh disebabkan kita jangka, kan, kita letaklah tu masa. Kita tidak boleh macam simply ada pelanggan minta, boleh siap sekarang, boleh siap ini apa orang bilang, setengah jam, kita tidak boleh cakap ya, kan? Semata-mata untuk bagi kepuasan atau apa.
kan kepuasan kepada pelanggan tu. Beritahu sejak dia ya, kan supaya dia setuju untuk hantar. Kita tidak boleh cakap macam tu. Okey, itu memang terletak dalam kita punya terms and condition 3 to 5 hours tu. Kalau kamu setuju dan kamu tinggalkanlah kan kamu punya laptop tu. Dia macam begitu saja. Okey, soalan yang kedua. Sesiapa yang ada persoalan kan terus saja ajukan di dalam sini. Okey, kalau soalan kamu tu panjang atau more complicated, bolehlah terus WhatsApp saya lah. Kan WhatsApp saya di sana kita boleh chat. Yes, seterusnya boleh saya hantar laptop tanpa appointment, boleh. Kan sesiapa yang mau menghantar dia punya laptop ke sini itu kan boleh terus walk in tanpa buat appointment. Kecuali kalau kamu mau kami ke tempat kamu. Kalau kamu mau kami ke tempat kamu kan perlulah buat appointment sebab kadang-kadang pada minggu tu atau pada hari itu kami sudah ada appointment dengan pelanggan lain. Kan kami punya slot sudah full. Jadi kalau kamu mau kami datang, kamu bolehlah book dulu. Kami punya masalah, dia macam begitu saja. Okay? Dan lebih bagus kan kalau kamu planning untuk datang untuk buat replacement, apa-apalah, keyboard kah, ini charger kah, ini bateri kah, ini screen kah, kan sebaiknya WhatsApp dulu saya. WhatsApp saya supaya kita dapat cari kamu punya stok tu. Bila ada stok kamu tu, kamu teruslah buat booking ini 50%. Okay? Supaya kami akan reserve kamu punya stok tu tidak dijual kepada pelanggan lain. Sebab ini stok ni dia akan sentiasa berubah-berubah ni. Okay? Sebagai contoh hari ini kamu mau order ini RAM. Okay? Ini RAM pada hari ini ada 5 unit. Kan? Satu kali nanti pada petang nanti orang sudah ambil 2-3 unit, tinggal 2 unit kan. Nanti siapa yang ambil dulu kan, siapa yang bayar deposit dulu, siapa yang buat payment dulu, dia punyalah. Dia macam begitu. Okay? Kita tidak ada simpan stok yang banyak kalau demand tidak banyak. Dia macam begitu. Okay, so jawapan untuk soalan boleh kasih hantar laptop tanpa buat appointment, memang boleh. Kamu terus boleh walk in saja ke sini. Okay, no problem. Kita buka 10 pagi sampai 8 malam, Isnin hingga Ahad, termasuk cuti umum, cuti sekolah, cuti perayaan, dan apa sajalah cuti. Kan? Kamu boleh hantar terus ke sini. Seterusnya, macam mana mau tahu anggaran harga repair? Ini pun selalu orang tanya nih. Macam mana dia mau tahu anggaran kan? Kalau untuk kamu mau tahu anggaran tu kan kamu WhatsApp saya, kamu punya laptop model number tu kan. Sebagai contoh kamu mau tahu ini berapa harga tukar skrin. Kalau kamu tanya berapa harga tukar skrin, itu terlampau general kan. Skrin untuk laptop apa. Lepas tu laptop kamu tu dia punya size screen berapa inci, resolution dia HD atau Full HD, kan dia touch screen atau bukan, dia punya refresh rate 60 Hz kah, 120 Hz kah, kan 144 Hz kah, dia ni digitizer set kah, kan semua itu mempengaruhi harga tuh. Jadi kalau mau minta anggaran ni kan selalunya saya tidak akan bagi anggaran yang tepat sebab terlampau banyak kan. Sebaiknya teruslah kamu gambar saja kamu punya model number laptop tu, hantar saja sama saya. Itulah dia punya actual price. Okay, kecuali lah kalau itu stok perlu outsource kan, memang tidak pernah kami simpan stok, memang tidak pernah order, kami ada reference price. Okay, ini reference price. Kamu tengok, kalau kamu setuju, kita akan continue searching lah kan itu barang. Kalau kamu tidak setuju, itu reference price, kamu rasa terlampau mahal kan, and then kita akan stop cari. Dia begitu saja. Itu barang yang orang bilang tidak ada stok, kena outsource. Okay? So, jawapan kepada ini, macam mana mau tahu anggaran harga repair? Send kamu punya laptop model number beserta dengan serial number. Okay? Sebab kalau kamu beritahu saya cek screen Acer, kita tidak dapat cek. Sebab Acer ini pun sudah ada banyak jenis kan. Acer Nitro, Acer Aspire, Acer Swift, Acer Trouble Mat kan, banyak. Okay? Lepas tu dia ada
pecahan-pecahan lagi kan untuk setiap model tu. Dia berbeza, dia punya serial number. Okey. Itu jawapan dia. Seterusnya kalau sudah repair tapi rosak balik, ada warranty, kan sebelum repair kita terus bagi tahu kan itu warranty itu. Kan setiap replacement, setiap repair ada warranty, minimum 3 bulan. Kalau macam kami punya format, kami punya hinge repair, kami punya cleaning, kami punya data backup, apa lagi yang ini services ni. Kami punya kan hardware installation, ini semua ada 3 bulan warranty. Okay? Untuk yang barang kan keyboard replacement, screen replacement, ini speaker replacement, kan battery replacement. Dia ikut kan, dia ikut, ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan, ada yang 1 tahun, ada ikut charger replacement, kan dia ikut setiap barang tu ada dia punya details. Itulah penting untuk kamu WhatsApp saya kan, sebab di WhatsApp tu kita dapat bagi details kan, kita dapat bagi maklumat penuh di WhatsApp tu. Jadi tinggal kamu pilih, ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan, ada yang 1 tahun kan. Untuk pengetahuan semua, kita punya keyboard dan kita punya screen kan ada sudah dinaikkan dia punya warranty ke 6 bulan. Okay, sebelum ni 3 bulan. Kita sudah naikkan ke 6 bulan. Cuma dia ni bukan untuk semua model lah. Dia tertakluk kepada model-model tertentu sahaja. Jadi untuk kamu yang ada masalah keyboard dan screen kan, boleh terus WhatsApp saya. Kita ada kenaikan warranty period ke 6 bulan. Okay? Mana tahu model kamu tu termasuk dalam kami punya kategori yang 6 bulan. Memang untunglah. Bukan harga yang naik, warranty saja yang naik. Okay? Harga tetap sama. Kalau ada kenaikan harga pun kan dia tidak naik begitu banyak. Dia akan naik dalam seminggu begitu. Tapi tidak selalu naik ini harga ni. Okay? Kecuali kalau demand terlalu tinggi, stok langsung tidak ada, itu harga akan naik lah. Okay. Jadi jawapan dia yes, ada warranty, services ada warranty, product replacement pun ada warranty kan. Bolehlah terus bawa ke sini, jangan risau-risau lagi, jangan pusing-pusing lagi cari-cari kan. Seterusnya, bolehkah repair motherboard rosak? Okay, ya, kita ada repair ini motherboard rosak ni. Kan, kamu boleh terus bawa ke sini. Kita repair ini laptop normal dan gaming laptop. Untuk yang komputer punya motherboard, kita tidak ada repair. Baru-baru ni saya ada berhubung dengan technician printer. Kan, untuk printer yang ada motherboard issue kan boleh juga di repair, tapi kena cek dulu sama ada boleh repair atau tidak kan. Maksudnya boleh di repair tu ada chances lah untuk repair sesetengah model. Mungkin ada model yang boleh di repair, mungkin ada yang tidak boleh di repair kan. Itu penting kamu WhatsApp saya kan, tanya dulu. Kalau tidak dapat repair, yang kamu sudah deposit tu kita akan refund pada hari itu juga. Okay. Kalau tidak dapat repair, tidak ada juga bayaran. Dia macam begitu. Okay. So, okay lah kan, hantar sejak pergi sini bagi kami tengok dulu. Okay. Seterusnya ada soalan tentang ini. Kalau laptop tidak boleh on, bolehkah cek secara percuma sahaja? Ya, memang boleh. Okay, untuk laptop yang tidak boleh on, kita boleh cek. Bukan saja yang tidak boleh on, yang tidak ada display, yang tidak dapat, yang ada bunyi-bunyi asing, kan?
yang slow, yang blue screen, apa sajalah masalah ini laptop nih, kan tidak terhad kepada yang tidak boleh on saja, kita cek for free, kan? Cuma kadang-kadang ada tersalah faham, kan? Uh, dia ada beza. Dia ada beza. Sebagai contoh, kamu punya laptop ni ada no display problem, kan? Bila kamu bawa ke sini, sudah tentulah ini no display ni, kan? Laptop hidup, tapi display saja tiada. Artinya dia ni bukan totally dead, bukan totally out, bukan totally mati, kan? Tu laptop. Okay, so ada possible solution untuk hidupkan itu display, kan? Jadi contohlah ada 5 possible solution untuk hidupkan display tersebut. Okay, apa dia punya possible solution? Guna external monitor, kasih bersih RAM, clear itu CMOS battery, kan? Kalau PC, kan? Ini test GPU lain, kan? Test kabel lain, VGA, HDMI, kan? Jadi dia ada beberapa possible solution di sana. Kalau dia ada 5 possible solution, ada kemungkinan, kan, possible solution yang ketiga tu berjaya fix. Okay, jadi bila dia berjaya fix, adalah minimum troubleshooting fee, iaitu RM50. Ini semua ada di dalam kami punya terms and condition. Okay, tengok kalau kamu setuju, dan kamu hantar dulu. Okay, kalau kamu tidak setuju, kan, dengan cara itu, apa boleh buatlah, kan? Kita sudah ada letak kita punya terms and condition di sana. Okay, dan kalau tidak dapat fix, kalau tidak dapat, kalau tidak dapat fix, kami sudah test ini possible solution, kami tidak dapat, kami sudah panggil ini specialist, tidak dapat, kami sudah panggil ini guru-guru, kan, kawan-kawan, technician yang berkemahiran ini pun tidak dapat juga, memang tidak ada kami charge. Okay, memang kita akan cek secara percuma saja. Okay, so terjawab soalan di sana, kan? Dan jangan lagi kamu segan-segan lah, kan? Jangan kamu segan-segan, hantar saja terus pergi sini. Macam begitu. Okay, berapa charge untuk format dan pasang Windows? Pasang, install lah, kan, maksud dia. Berapa charge untuk format dan install Windows? Kami punya charge di sini 80. Okay, kamu boleh bawa ke sini. Cuma, kan, ini format ni, ini install Windows ni, kamu kena tahu, kan, ini Windows installation bukan untuk melajukan kamu punya device. Okay, ini format ni bukan untuk lajukan kamu punya device. Sebab kadang-kadang ada pelanggan, dia datang pergi sini, dia cakap dia mau format sebab dia punya laptop slow. Okay, mungkin boleh juga, kita kena tengoklah kamu punya hardware spec tu. Kamu punya hardware spec tu, kalau pakai hard disk, kamu mau format untuk lajukan dia, memang tidak boleh, memang tidak dapat laju. Okay, dia cuma boleh dilajukan dengan upgrade itu hard disk ke SSD. Okay, dan untuk yang ada virus, jawapan dia format juga, itu cara yang paling berkesan. Okay, dan untuk yang mau upgrade dari Windows 10 ke 11, kan, format juga. Untuk yang ada password tapi tidak dapat login, okay, maksudnya dia punya laptop tu ada password, okay, tidak dapat login, pun boleh juga, kan? Jawapan dia format saja. Okay, seterusnya boleh datang dan ambil laptop di rumah. Yes, kita boleh datang dan ambil kamu punya laptop. Okay, kita punya area, kan, kita punya service area ni daripada Tuaran sehingga Papar. Jadi kamu bolehlah, kan, minta kami datang untuk ambil kamu punya device tu, kan, sekiranya kamu tidak ada ke lapangan atau ada masalah transportation. Okay, kita faham, kita boleh ambil, tapi janganlah kamu punya tempat tu kereta anda boleh masuk, kan? Macam mana? Okay, pastikan kamu punya laluan tu kereta boleh masuk. Okay, kita boleh ambil di sana, dan sudah tentulah ada bayaran, kan, untuk ambil dan hantar kamu punya device tu. Okay, macam mana kadar bayaran dia? 1 kilometer RM1. Senang kira, kan, kalau 20 kilometer daripada rumah kamu ke Karamuncing, ke tempat kami, untuk ambil saja 20.
Untuk hantar kena tambah 20 lagi lah. Okey, macam begitu saja. Okey, kami punya service area daripada Tuaran hingga Papar. Kamu boleh terus share kamu punya location kan, kalau mau minta ambil dan minta hantar. Nanti kita akan tengok bila waktu yang sesuai untuk ke sana. Ini soalan yang sama. Kalau tidak jadi repair ada charge kah untuk cek? Untuk soalan yang ini, kalau kamu sudah ada charge untuk motherboard repair. Sebab ini motherboard repair ni kan dia agak complicated. Okay, dia ni memang yang orang cakap memang major lah kan, major troubleshooting untuk ini motherboard checking ni. Okay, jadi memang ada charge dan ini ada juga di dalam terms and condition for motherboard repair. Okay, dia punya charge RM50 untuk motherboard repair. Okay, sebagai contoh kamu hantar kamu punya device, lepas tu ada motherboard problem, okay, and then kita pun bagi kamu terms and condition untuk motherboard, okay, and then kamu pun setuju, okay, tapi selepas kami buat dalam pertengahan tu tiba-tiba kamu cancel, ada minimum troubleshooting fee RM50. Untuk yang kerja-kerja lain, kalau kamu cancel, tidak ada bayaran. Okay. Apa beza servis cepat dan servis biasa? Servis cepat ni saya tidak tahu macam mana mau define dia. Servis biasa ni pun saya tidak tahu macam mana mau define dia. Cara kami servis ni, kami quality. Okay, maksudnya kan kita servis tu kita buat dengan details, ambil video dan sebagainya. Itulah. Jadi ini soalan saya tidak dapat jawab. Kan servis cepat kami tidak pernah buat sebab dia memang perlukan itulah standard time tu 3 to 5 hours tu. Servis biasa ni pun kami tidak dapat buat sebab kami memang all out kan. Kalau kami buat ni tidak ada yang biasa-biasa, semuanya luar biasa cara kami pakai. Okay? Bagi saya lah. Bateri original kadang ada kadang tiada. Untuk sesetengah laptop ada bateri original, tapi mostly kita simpan stok OEM. Okay, original memang kurang. Kalau kamu prefer yang original punya barang, kan better terus pergi ke service center. Okay, sebagai contoh kamu punya laptop tu Asus, kan kamu prefer original punya barang, terus pergi service center Asus, order dari sana, atau diorang punya laman web, kan, and then buat order lah, kan, daripada diorang punya official web. Untuk yang OEM kami ada simpan. Macam mana mau tahu bateri sesuai? Okay. Untuk persoalan macam ni bukan saja bateri, kan, keyboard, screen, charger, kan semua perlukan laptop model number. Okay, barulah kita tahu apa yang sesuai. Okay. Contoh macam ini persoalan dia ni, macam mana mau tahu bateri dia ni sesuai kan dah untuk laptop dia. Bagilah itu laptop model number, barulah kita dapat tahu kan ini bateri ni sesuai kan dah untuk kamu punya laptop. Kan ada lagi satu cara, ambil bateri lama tu kan, bagi sama kami. Kami tengok kan sebagai sampel lah maksud dia. Itu pun boleh juga.
kan? Tapi itu perlu kamu datang ke tempat kami. Untuk supaya kamu kalau kamu belum datang kan kamu mau tanya dulu melalui chat WhatsApp. Boleh WhatsApp tuh ambil laptop model number tuh macam yang di dalam macam yang di dalam screen nih. Kan ambil itu laptop model number, ada dia punya serial number, ambillah full yang macam ni, service tag dia ni. Ini memang diperlukan oleh kami. Untuk cek stok dan actual price. Ada jual charger laptop semua brand? Ada. Okay. Universal adapter lah bani maksud dia. Boleh pakai Asus, boleh pakai Acer, boleh pakai Lenovo, boleh pakai MSI, boleh pakai HP, kan? Ada. Cuma kena cek stok juga dulu, kan? Dan kena tengok kamu punya requirement laptop tu. Mana tahu kamu punya laptop requirement tu dia punya requirement tinggi, kan? Dia mau pakai yang 90 watt punya, kan? Dia punya ampere 10 ampere, kan? Yang gaming laptop, walaupun kamu ada universal adapter, tapi itu universal adapter rendah dia punya output, tidak dapat power on juga tu. Kalau keyboard rosak, ya boleh ganti. Boleh ganti terus, tapi tidak boleh siap terus. Okay, sebab ini keyboard ni ada yang perlu solder, ada yang main pasang. Kan yang main pasang ni pun tidaklah macam magic. Kan ada barang terus boleh siap. Kita kena buka bateri, kita kena buka itu kabel keyboard, dan baru kita dapat pasang, barulah kita test. Kan gunakan ini keyboard tester online untuk cek berfungsi dengan baik atau tidak. Kalau yang main solder punya, kan kena disolder dulu yang keyboard lama, barulah dapat solder keyboard baru. Okay, ini semua ni memang perlukan masa, ambil masalah kan untuk dibaiki, untuk diganti. LCD screen pecah boleh tukar pada hari yang sama? Boleh, kalau stok ada dan kalau kamu datang awal. Okay. Jadi untuk siap pada hari yang sama, kan apa yang perlu kamu buat? Okay. Pertama, datang awal. Kan kita buka 10 pagi sampai jam 8. Jangan kamu datang 7.30. Kan sebab kita closing 7.45 begitu. Jam 8 tutup sudah. Okay. Closing, tutup barang, update sistem apa semua 7.45. Kamu datang 7.30. Kamu mau minta siapkan. Habis. Kan mana? Memang tak dapatlah. Okay. Kamu datang awal. Ataupun, kan? Yang kedua, kamu booking terus itu screen. Booking itu screen, kan? And then kalau ada stok, terus buat deposit 50%. Jadi nanti kamu tinggal antar sejak kamu punya laptop, kan? Kamu tidak payah lagi tunggu kami cek screen tu balik-balik, cek harga dia lagi. Okay? Itu pun ambil masa juga tu. Sebab kadang-kadang ada ini barang yang tidak ada permintaan tinggi, stok pun tidak disimpan. Perlu cari lagi, kan? Memang perlu masalah. So untuk jimatkan masa, terus WhatsApp saya apa kamu punya keperluan, apa yang kamu mau. Kan kalau screen rosak, WhatsApp saya model number, kita cek. Kalau ada stok, kamu buat deposit terus 50%. Kita simpanlah kamu punya screen tu. Okay? Jadi nanti kamu tinggal hantar laptop, kita terus pasang. Andai kata lah tidak ngam, kan tidak sesuai, kamu sudah deposit, okay? Deposit kami boleh refund pada hari yang sama. Saya yang refund tu. Okay? Kalau kamu mau kita cari teruskan pencarian yang lain, okay? Boleh juga. Tengoklah mana-mana yang kamu prefer. Mau minta kami refund kah? Mau minta kami cari yang lain kah? Kan mana-mana. Boleh upgrade RAM dan SSD, memang boleh. Baru-baru ni pada pagi ni lah, kan ada satu customer, kan dia mau upgrade ini RAM sama SSD.
tapi dia belum dapat hantar laptop dia. Dan RAM yang dia minta nih kan memang yang model lama punya, DDR3 1600 MHz. Ini memang kebanyakan supplier tidak simpan sudah. Dia orang simpan mungkin 3200. Oke, DDR4 begitu. Dia orang untuk yang DDR3 ini memang orang tidak banyak simpan sudah, sebab pengguna mula beli laptop baru kan untuk sesuaikan orang punya laptop tu dengan software-software sekarang. Sebab software-software sekarang ni makin berat, laptop yang kita pakai itu makin tidak dapat kejar. Okay, jadi dia punya solution ialah dapatkan laptop baru. Okay, jadi stok-stok yang untuk laptop lama ni kan, kami kedai komputer ini tidak mau simpan sudah, sebab tidak ada permintaan. Tidak mau simpan dan tidak mau tambah stok. Okay, so sebelum kamu datang kan better WhatsApp saya, tanya apa yang kamu punya keperluan tu lah. Okay, barulah kita dapat cek. Ngam dia punya RAM tu ada satu saja tinggal. Kan, SSD kita ada, dia minta yang 128 GB, kita ada 3 unit. Last, itulah last tu. Okay. Dan dia terus buat deposit. Sabtu baru datang. Macam begitu kan, dia tidaklah pening atau kelang kabut nanti hari Sabtu. Power button rosak boleh repair? Yes, boleh. Kita boleh repair itu power button rosak. Okay, tengoklah itu power button kalau dia satu kali dengan ini keyboard kan, terpaksa mau buat replacement satu kali. Sebab kalau untuk repair selalunya tidak dapat. Okay, kita ganti satu set terus. Ini power button. Kadang-kadang ada juga yang boleh buat custom. Contoh dia punya power button rosak, kita buat itu power button kasih custom dia, kasih letak di tepi macam tu. Boleh order part kalau tak ada stok, boleh, asalkan boleh outsource. Kalau outsource pun tiada, kita biasa outsource di Hong Kong lah. Okay, kita biasa outsource dari China. Kalau itu pun tiada ada stok, tidak dapat lah. Okay, tapi kita still boleh order. Cuma dia punya masa yang diperlukan tu memang ambil masa yang lama. Kalau perlu outsource dari China, 14 hingga 18 hari waktu bekerja. Ada servis cleaning laptop? Yes, ada. Ini sampai orang telefon saya. Kan ada servis kah kasih bersih, ada servis kasih cleaning. Yes, ini memang ada. Inilah basic services yang kami ada. Cleaning ni. Okay? Jadi jangan tunggu kamu punya laptop tu berhabuk. Ada habuk yang ketara baru kamu antar. Sebab laptop ni kita perlu buat cleaning at least 1 tahun 2 kali. Okay? 1 tahun 2 kali kamu mesti mau buat cleaning. Cleaning ni lebih penting daripada itu prestasi. Okay? Sebab saya tengok ramai pengguna yang utamakan prestasi laptop. Itu yang pertama dia utamakan. Kalau slow, dia cepat-cepat cari cara untuk upgrade. Okay? Memang betul kena upgrade, tapi kan kena tengok juga ini kebersihan laptop. Okay? Dia bukan saja penting untuk bersihkan ini habuk. Okay. Penting juga untuk tukar itu thermal paste. Itu thermal paste di dalam yang lama tu kita kena ganti ke thermal paste yang baru. Barulah dia punya sistem kan sentiasa kekal suhu optimum, okay, yang sejuk punya. Kalau kamu tidak buat cleaning, risiko overheat. Okay. Selepas overheat, dia akan hantam satu-satu kamu punya hardware itu. Itulah menyebabkan bateri lah rosak, kan? Hard disk lah rosak, data lah anda dapat baca. Salah satu penyebab dia ialah haba lah. Kalau lupa password Windows, boleh tolong reset? Boleh. Kami punya solution yang paling berkesan ialah format. Okay. Ada data penting kita backup, tiada data penting kita format terus. Data hilang boleh recover atau tidak? Tidak. Kami tidak dapat buat data recovery. Kalau kamu punya hard disk, internal storage, external storage tu, data dia hilang, kami tidak boleh buat data recovery. Kena hantar pergi data recovery center. Okay. Setahu saya di Semenanjung, dan dia punya cost tu cari buat
RM9. Di Sabah sini belum ada lagi lah setakat ni data recovery center. Di Sabah sini belum ada lagi lah setakat ni data recovery center. Di Sabah sini belum ada lagi lah setakat ni data recovery center. Bateri laptop. Bateri laptop. Bateri laptop. Bateri laptop. Cek bateri report si anu Mik. Si Nina. Bateri report si anu Mik. Si Nina. Bateri report si anu Mik. Si Nina. Apa software antivirus terbaik yang kami rekomen? Apa software antivirus terbaik yang kami rekomen? Setakat ini saya tidak guna ini antivirus, saya guna ini Windows Defender. Jadi untuk jawapan yang ini banyak yang antivirus yang bagus di luar sana, yang third party punya kan, itu ikut preference masing-masing. Saya pun tidak dapat kasih rekomen mana satu yang kita mana satu yang terbaik untuk kamu punya keperluan. Okay? Sebab saya sendiri guna Windows Defender, tidak guna antivirus nih. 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 Terus kau create dia punya anu, dia punya caption tuh. Kau create dia punya anu, dia punya caption tuh. Boleh ke upgrade Windows 10 ke Windows 11? Boleh. Boleh ke upgrade Windows 10 ke Oke, tapi ikut kamu punya laptop. Kalau kamu punya laptop jenis yang lama punya, kan, dia memang tidak dapat angkat lah itu Windows 11. Oke, ini Windows 11 ini dia punya requirement selain daripada size storage, kan, dia perlu juga ini spek yang tertentu untuk RAM. Sebab dia berat, kan, kita tidak boleh simply upgrade macam tu. Nanti tambah lag, tambah berat kamu punya laptop. Dan lagi satu hardware compatibility. Okay, kadang-kadang ini bila kamu tukar Windows, di Windows 10 kamu punya hardware semua oke, kan? Satu kali kamu tukar pergi Windows 11, touchpad lah tidak fungsi, speaker lah tidak berfungsi, boleh jadi macam tu. Boleh jadi macam tu. Boleh jadi macam tu. Laptop saya slow apa sebab yang paling biasa? Sebab masih pakai hadis. Kalau kamu masih pakai hadis, kamu format lah berapa kali, kamu cleaning lah berapa kali, dia tetap akan slow. Okay? Jadi solution dia, tukar hadis ke SSD. Kemudian cek kamu punya RAM. Kalau RAM kamu masih rendah di bawah 8 GB, kan, upgrade kamu punya RAM at least 8 GB ke atas untuk support ini untuk RAM ini software-software zaman sekarang. Okay, sebab ini software akan sentiasa diupdate oleh software developer. Kita sebagai pengguna kena upgrade kita punya hardware kalau mau run itu software. Kalau mau run itu software. Kalau mau install software game boleh asalkan kamu punya laptop dapat angkat. Boleh asalkan kamu punya laptop dapat angkat. Okay. Asalkan laptop kamu dapat angkat, dan tengoklah kalau itu game installation, sebab ada yang request untuk install crack, ada yang request untuk install yang bukan crack punya, kan, kita kena tengok sebab perlukan masa dan kemahiran juga tuh kalau mau buat yang crack punya. Dan lagi satu, ini crack nih kan, kita tidak akan bertanggung jawab atas apa-apa ya apa orang bilang tuntutan satu, kan, apa-apa ini harmful punya software yang akan harm kamu punya laptop. Okay, sebab kita semua maklum yang crack ni, kan, dia mungkin ada virus di dalam, jadi kita tidak tahu.
kan dia mungkin ada virus di dalam, jadi kita tidak tahu. Macam mana mau elak virus dari pendrive? Macam mana mau elak virus dari pendrive? Install atau download file dari Install atau website yang trusted punya. dari Jangan kamu terus website yang trusted pergi punya. Jangan download atau buka itu file dari download atau tempat yang tidak trusted. Begitu juga dengan email. Oke, kalau ada email attachment yang suruh kamu buka macam-macam, kamu tengok, kamu tidak tahu itu dari mana, sumber itu dari mana, kan elakkan daripada buka. Begitu juga semasa ini installation software. Oke, kamu at least kena baca, jangan simply tekan next supaya jangan simply tekan next cepat itu software kena install. Oke, kadang-kadang kalau kamu tekan next tuh dia ada kasih ikut satu kali ini software yang tidak kita mau, kan? Itulah yang akan menyebabkan virus nanti. Itulah yang akan menyebabkan virus nanti. Itulah yang akan menyebabkan virus nanti. Boleh backup sebelum format. Ini kita memang akan remind selalu. Boleh backup sebelum format. Kalau yang macam ni. Memang akan remind selalu. Boleh backup sebelum format. Kalau yang macam ni. Memang akan remind selalu. Ini kita memang akan remind. Sesiapa yang mau format laptop, kita memang akan remind. Kita memang akan tanya kalau ada data backup atau tidak. Kita memang akan tanya kalau ada data backup atau tidak. Kita memang akan tanya kalau ada data backup atau tidak. Okay. Jadi kalau ada data backup, kalau ada data penting, kita boleh buat ini data backup dulu. Okay. Kalau tidak ada data penting, kita tidak perlulah buat data backup. Kita terus boleh format. Ini memang saya tidak akan lupa untuk tanya nih, sebab kadang-kadang ada orang yang tidak tahu kan. Rupanya ada data penting di dalam, dia suruh format. Kan nasib kena tanya dulu, kalau tidak habis semua hilang data. Nasib kena tanya dulu, kalau tidak habis semua hilang data. Habis semua hilang data. Kalau guna Windows budget, selamatkah? Bergantung dengan apa yang kamu buat. Kalau kamu guna ini apa orang bilang install macam-macam di dalam kan, dari unknown source tu kan, Windows yang bukan budget pun akan tidak selamat. Dia macam begitu. Okay? Jadi bergantung dengan user tu. Kalau selalu install ini crack, selalu ini buka apps atau software yang daripada unknown source kan, itu akan harm kamu punya device. Itu akan harm kamu punya device. Ada jual komputer baru dan second hand? Tidak ada. Tapi kita boleh rekomen mana satu ikut kamu punya penggunaan tu. Sebab kadang-kadang kalau kamu masih sesuai harga kan, maksudnya belum turun ke kedai untuk pergi cari satu-satu, selalunya ini seller diorang reply lambat kan. Bila diorang reply lambat, lambatlah kamu dapat jawapan. Bila diorang reply lambat, okay, tapi kita pun tidak ada jual, tapi kita boleh tolong rekomen mana satu yang perlu. Tapi kita boleh tolong rekomen mana satu yang perlu. Boleh tempat PC custom build. Ini pun kita tidak ada buat lagi. Okay. Ini kita rekomen kamu terus ke tempat kita punya kenalan juga. Okay. Boleh WhatsApp saya untuk ini. Ada servis tukar trade-in laptop lama? Tidak ada. Ada servis tukar. Boleh beli online dan hantar ke rumah? Boleh. Beli online dan hantar ke sebelum ni kita ada satu pelanggan yang beli charger. Okay. Lepas tu terus post ke Sarawak tempat dia di sana. Pun boleh juga. Boleh saya beli secara angsuran? Tidak boleh. Kalau barang saya mau tidak ada, boleh order, boleh. Ada bagi diskaun untuk pelajar? Bukan saja pelajar, kita bagi diskaun untuk semua. 5% diskaun untuk 5-star review. Okay. Ini win-win situation. Barang ada warranty berapa lama? Bergantung. Ada yang 3 bulan, ada yang 6 bulan, ada yang 1 tahun, ada yang 2 tahun. Kan bergantung nanti. Kamu send kamu punya laptop model number. Okay, nanti beritahu apa barang yang kamu mau, kita cek. Kalau rosak dalam warranty, macam mana proses claim?
simpan receipt, simpan kotak. Kan contoh kamu beli charger, beli bateri. Oke. Sudah tentulah ada dia punya kotak, kan? Dia punya kotak, kan? Ini Oke. Perlu dia punya kotak, kecuali lah kalau barang tu memang tidak ada kotak lah, contoh macam tukar screen, kan, tukar keyboard. Tapi kalau macam bateri, charger ni, kan, ada memang ada kotak dia. Oke. Ada memang ada kotak dia. Oke. Jadi itu kotak kamu jangan buang, kan? Kalau dia punya warranty itu selama 3 bulan, 6 bulan, 1 tahun, kamu simpan lah tu kotak. Oke. Kalau ada problem, kamu boleh bawa terus ke sini, bawa tu receipt, bawa tu kotak. Oke, sebab itu kotak, itu warranty department mau tuh. Oke, ada orang tidak akan apa orang bilang, dia orang tidak akan kasih replace one to one untuk warranty claim kalau kotak tidak ada. Untuk warranty claim kalau kotak tidak ada. Untuk warranty claim kalau kotak tidak ada. Waktu operasi, kita beroperasi dari jam 10 pagi sampai 8 malam. Oke, setiap hari, Isnin hingga Ahad. Termasuk cuti umum, cuti perayaan, cuti sekolah, apa saja cuti. Oke, kita beroperasi, kita buka. Setiap hari lah kita buka, 10 pagi sampai 8 malam. Oke, jadi datanglah ke sini untuk keperluan komputer kamu tuh. Lokasi kedai, ini nasi sudah bagi siap-siap. Lokasi kedai di mana? Senang untuk cari. Oke, kedai kami terletak di Kompleks Karamuncing, di ground floor. Satu baris ini KFC, satu baris tu takoyaki. Oke, ada lagi di sini Pak Kopi. Ini yang lama punya nih. Oke, inilah dia satu baris nih. Kamu jumpa Mr. DIY ini. Oke, jumpalah terus kami berdekatan saja, berdepan saja nih. Jumpalah terus kami berdekatan saja, berdepan saja nih. Jumpalah terus kami berdekatan saja, berdepan saja nih. Boleh kontak melalui WhatsApp, sangat digalakkan. Ini saya punya nomor WhatsApp. WhatsApp lah saya punya number ini. Sekarang saya ini tengah live, tengah reply juga chat-chat yang daripada pelanggan. Okay. Inilah kami punya WhatsApp number untuk ini Teratek. Satu saja ini number ini. Okay. Jadi tidak ada kekeliruan lagi untuk kamu kontak. Okay. Jadi tidak ada kekeliruan lagi untuk kamu kontak. Okay. Jadi tidak ada kekeliruan untuk kamu kontak. Jadi tidak ada kekeliruan untuk kamu kontak. Ada buat servis luar kawasan KK, ada buat servis luar kawasan. Maksudnya dari luar dari daerah KK lah, ada. Okay, kita punya service area daripada Tuaran sampai lah ini Papar. Okay, itu kan maksud dia. Kita ada buat. Kita boleh buat on-site service. Okay, kamu booking saja. Buat appointment. Nanti kita datang. Kalau nggak masa. Buat appointment. Nanti kita datang. Kalau nggak masa. Buat appointment. Nanti kita datang. Kalau nggak masa. Boleh datang terus tanpa booking. Kalau kamu mau datang kedai terus boleh datang tanpa booking. Tapi kalau kamu mau beli barang, bagus booking with deposit. Oke, supaya senang nanti urusan. Tidak perlu tunggu masa kami untuk cari itu barang lagi. Kalau ada stok, booking 50%. Oke, and then kasih ready terus itu stok untuk kamu. Kamu boleh datang dan terus tukar buat replacement. Kasih ready terus itu stok untuk kamu. Kamu boleh datang dan terus tukar. Kita tidak terima e-wallet, kita boleh terima QR Pay. Kita terima juga cek, tapi mau tunggu ini cek clear, baru kita dapat lepaskan kamu punya device. Okay. Dan kita tidak ada terima ini card punya bayaran juga. Jadi cuma cash, QR, online transfer, dan cek. QR, online transfer. Kalau dari jauh boleh post barang, yes. Kita boleh post barang juga, macam yang sebelum ini kita ada pelanggan daripada Sarawak, order charger, kan? Dia bagi dia punya laptop model number, kita post terus ke tempat dia.
bagilah dia punya alamat tu, kan? Share kamu punya details, address tu. Boleh saya tengok update repair secara online? Boleh. Okay. Ini update repair secara online ni, kamu kena follow lah kami punya account. Kamu follow kami punya account. Okay. Follow kami punya TikTok, Facebook atau YouTube. Kadang-kadang saya live, saya tunjukkan ini repair progress. Kan? Repair progress secara live. Kadang-kadang. Jadi kamu kamu follow. Kan? Kadang-kadang saya kongsi, ini technician semasa dorang tengah buat cleaning, blowing, dusting, repairing. Saya ada kongsi itu, saya buat live untuk itu. Okay. Siapa pemilik Teratech? Saya. Okay, terima kasih. Kenapa nama Oi? Okay, ini panjang dia punya cerita. Ini Teratech ni kenapa dipilih? Kan salah satu sebab dia ialah dia ni nama komersial lah. Kan? Nama komersial. Jadi ini nama komersial ni kita pilih kan untuk menjadi nama rasmi kedai komputer Teratech. Okay? Dia ada bunyi-bunyi komputer lah. Itulah paling senang dia punya jawapan. Okay, itu saja persoalan dan jawapan pada hari ini. Terima kasih semua kepada yang sudah menonton. Terima kasih semua kepada yang sudah terlibat. Terima kasih juga semua kepada yang sudah support Teratech sehingga ke hari ini. Tanpa anda semua, siapalah kami di sini. Okay. Saya akan berkongsikan lagi lebih banyak tips, lebih banyak perkongsian, lebih banyak ini maklumat secara percuma tentang ini komputer ni. Okay, so kamu boleh follow kami punya account di TikTok, di Facebook, di YouTube. Okay, untuk dapatkan kami punya update-update ni. Dan jangan lupa untuk save saya punya number. Save saya punya number 011620900526. Ada saya punya number, mana sudah tadi besar-besar di sini. Okay, ini save saya punya number 011620900526. Letak saya punya nama sana, Rizwan Teratech Karamunsing, dan kamu boleh tahu kan apa-apa sejak tentang komputer. Untuk keperluan komputer kamu, saya lah the right person untuk kamu kontak. Okay, kita jumpa lagi pada live seterusnya. Terima kasih semua. Assalamualaikum dan bye-bye. Sekejap. Apa ini?